Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata li Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصامد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم على كل ما نوى به سلف الصالح لحضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه Alhamdulillah wa syukur lillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita selalu berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala al-muallif rahimahullah, dan kemudian daripada salam baca olehmu. Ini doa sembahyang istikharah. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik. Ya Allah, sesungguhnya aku meminta pilih akan Engkau dengan pengetahuan Engkau. Wa astaqdiruka biqudratik, dan aku meminta ketentuan kepada Engkau ya Allah, meminta ketentuan akan Engkau biqudratik, dengan ketentuan Engkau. Wa as'aluka min fadlikal azim, dan aku meminta kepada Engkau ya Allah daripada karunia yang besar. Fa innaka taqdiru wa la aqdir, maka bahwasanya Engkau ya Allah
yang mentakdirkan dan bukan engkau yang ditakdirkan. Karena Allah itu Tuhan. Jadi ia yang mengatur dan ia tidak diatur. Jadi kita kada boleh mengatur Allah. Makanya di dalam doa, walaupun sigotnya itu amar, misalnya perintah kepada Allah, sigotnya amar, tapi tetap aja itu adalah sebuah permintaan. Cuma hendak benar minta jalan, hendak benar. Bilanya sigotnya itu perintah amar, PL amar, tulisannya itu nah, apa ngarannya lapasnya PL amar, kita menggunakan PL amar, tetap aja apa ngarannya itu sebuah permintaan. Nang ada kalau napa ngarannya kita berdoa rancak apa ngarannya doa sembahyang duha gurulah. Nah jadi mun ya Allah napa ngarannya mun ada rezeki ulun itu di langit, Pak Anzil itu PL amar, Pak Anzilhu, ya Allah turunkan. Nah walaupun dengan memakai lafaz PL amar tapi tetap aja permintaan. Nah dikarenakan fa innaka taqdir wala aqdirlah, Allah lah yang menentukan dan ia tidak ditentukan. Maksudnya Allah yang mengatur dan Allah itu tidak diatur. Wa ta'lamu wa la a'lam, dan engkau ya Allah maha mengetahui dan engkau ya Allah maha mengetahui dan kami tidak mengetahui. Itulah wa anta 'allamul ghuyub, dan engkau ya Allah mengetahui hal-hal yang gaib-gaib. Itulah nang kada nampak lawan kita. Maka sesuatu nang kada nampak ini biasanya napa ngarannya, biasanya didustakan oleh orang-orang nang kada percaya lawan Tuhan. Nya ada ngarannya ateis lah, ateis ni model napa yo orang nang kada percaya lawan Allah, orang nang kada percaya lawan sesuatu nang kada dilihatnya. Nah ada sebagian orang nang kayak itu nalah. Ada satu kisah kenapa ada seorang ulama ini begunting. Jadi begunting sidin. Rupanya nang tukang gunting ini orang nang kada percaya lawan Allah, adanya Allah nih. Jadi sambil begunting rupanya pinandu nih lah orang ini ulama nang orang Islam nih lah. Lalu sambil begunting sambil berpendernya itu biasanya itulah banyak berpender. Menurut aku jar Tuhan tu kadada itulah ya ke bahasa kita itulah bahasa Arab. Menurut aku Tuhan tu kadada. Oh ujar nang digunting kenapa? Nya ulama bang. Kenapa? Karena kita melihat ya kalau ada banyak orang susah itulah orang nang kelaparan, anak-anak nang kelaparan itulah mana Tuhan waktu itu. Nah itulah nyemaanwakan mana Tuhan, mana hanya kada membantu. Itulah nya orang nang berpikir secara akal ya itulah. Waktunya kelaparan, waktunya kemiskinan itulah, mendapat miskin dan lain sebagainya. Mana Tuhan? Mana Allah kata tak jarinya tadi yang main ulama tadi yang sidin. Kenapa gerang? Karena apabila dijawab dengan apa namanya jawaban yang standar, orang ini kada mau percaya, pasti dah kada mau percaya. Mun kada dihantam pakai apa ngarannya sama otaknya telah dihantam
Mbahnya Sidin keluar ya Sidin, alana aja Sidin. Mbahnya keluar lah. Kenapa Allah nih membantu ulama ini menjawab pertanyaan orang tadi, nang tukang gunting tadi, wah nang tukang gunting tadi merasa menang itu dah, tertawa, adalah sekalinya. Imbahnya kenapa? Mbahnya melihat sekalinya pas tuntung hendak keluar, lalu melihat orang gila. Orang gila ini rambutnya panjang, usang asik pulang. Nah, jalur ulama iya sudah nih pas sudah nih jawabannya. Bebulik Sidin. Imbahnya bebulik lalu berucap lawan tukang gunting, tukang gunting, tukang cukur itulah. Menurut aku pangalah tukang gunting tuh kadeda. Oh inilah. Oh lalu salika madahkan tuh kepada Sidin tukang gunting nih lah. Menurutku tuh tukang gunting tuh kadeda. Oh kenapa ikam madahkan tukang gunting kadeda, maka aku berjumpungan menggunting akan ikam. Tuh nah lihat orang gila. Itulah. Coba lihat rambutnya panjang benar kadeda nama gunting akan. Itulah. Kadeda nama gunting akan. Jadi aku kada percaya adanya orang tukang gunting. Karena ini panjang rambutnya, berarti tukang gunting tuh kadeda. Lalu nang tukang gunting ni bocap nang tukang gunting tadi, nang kada percaya lawan Tuhan tadi. Ini tuh lantaran inya aja kada mau kesini, kada mau beparak, kada mau berikhtiar kesini, jakanya kesini ku gunting akan rambutnya tuh. Nah, Sidin nang itu juga Allah. Jawabannya ya nang itu ngitikam tadi. Nang itu juga Allah nilah. Orang nih kada mau berparak lawan Allah nilah, kada mau mendekat dengan jalan ibadah, dengan jalan usaha dan ikhtiar dan lain sebagainya. Lalu nya kelaparan, lalunya itu lalu tahan tamai itu lalu rananya. Nah, jadi ada sebagian orang nang kada percaya lawan sesuatu nang kada dilihatnya adalah. Jadi di sini wa anta 'allamul ghuyub, ya Allah engkau maha mengetahui perkara-perkara yang gaib. Itu kisah Jepang telah. Allahumma in kunta ta'lamu anna jami'a ma ataharraqu fihi fi haqqi. Ya Allah, bahasa kitanya. Jika engkau mengetahui bahwa sekalian apa-apa yang bergerak fihi di dalamnya, di dalam dunia inilah, fi haqqi, nang inilah fi haqqi ini ada yang menyatakan bahwa itu dengan kalimat tabarruk, bitabarruk nilah. Ya Allah, sesungguhnya engkau amat mengetahui segalian apa yang menggerakkan pada diriku. Nang bergerak diam nih Allah nang maha maatur. Pihaki pada kebenaranku, maksudnya di dalam ibadahku. Wa pihaki ghairi, dan pada ibadah nang lain telah. Artinya Sidin ini meminta barokah kepada pengarannya amal soleh beliau sendiri misalnya nang membacanya, dan amal soleh, kebenaran amal soleh orang lain. Wa jami'a ma yataharraqu fihi, dan sekalian apa-apa yang bergerak dan diam di dalamnya itulah. Ghairi, selain aku, fi haqqi, pada kebenaranku. Wa fi haqqi, apa itu, ahli wa waladi, dan pada kebenaran keluargaku dan apa itu anak-anakku. Wa ma malakat yamini, dan apa-apa yang menjadi milikku, yamini pada sebelah kanan, min saati, daripada waktu-waktuku, hadhihi ila mithliha, ini seumpama kepada seumpamanya, min yaumil akhir, daripada hari nang lain, khairan li, baik bagiku lah, fi dini, di dalam urusan agamaku,
mun ibadah itu na bagus di dalam mana pangarannya, di dalam urusan agamaku, kemudian wa dunyaya, urusan duniaku pun bagus, wa ma'ashi, ma'ashi penghidupanku, wa ma'adi, dan janji-janjiku, wa aqibati amri, dan apa itu akibat kesudahan seluruh perkaraku, wa ajilihi, segera memakai ain inilah segera di dunia ya kita, wa ajilihi, dan segera nantinya di akhirat nanti. Nah ini permintaannya, nah faqdurhu li, maka takdirkanlah akan dia bagiku. Nah jadi mun nang baik-baik, nang ibadah nang bagus-bagus, gasan ulun ya Allah, gasan keluarga ulun, gasan urusan dunia ulun, gasan apa ngarannya macam-macam tulah, maka itu takdirkanlah bagiku. Wa inni alaihi, dan ulun mahandaki atasnya. Nah ulun hendak ya Allah, ya ke bahasa kitanya tulah. Thumma yassirhu li, kemudian ya Allah mudahkan akan dia bagiku. Thumma barik li fi, kemudian jadikanlah yang semua tadi permintaan tadi, barik li, menjadi keberkahan bagiku di dalamnya. Nah, ini doanya. Allahumma wa in kunta ta'lam anna jami'a ma ataharraku fihi fi haqqi, ya Allah, seandainya jika inilah ya Allah, apa nih, jika engkau mengetahui bahwasanya sekalian apa yang bergerak di dalamnya fi haqqi, di dalam kebenaran bagiku, wa fi haqqi ghairi, dan pada hak ghairi selain aku inilah. Gerak dan diam itu Allah Maha mengetahui itulah, dan itu mudah-mudahan menjadi ibadah jaka kita itulah. Wa jami'i ma yataharraku fihi ghairi, dan sekalian apa-apa yang bergerak di dalamnya oleh selain aku. Apakah ada gerakan itulah fi haqqi, di dalam hakku, menjadi hakku kah? Wa fi haqqi ahli, dan menjadi kebenaran bagi keluargaku inilah. Jadi ibadah jaka kita itulah. Wa waladi, dan keluarga dan anak-anakku nih. Wa ma malakat yamini, dan apa-apa yang telah aku miliki daripada sebelah kananku. Maksudnya catatan inilah, catatan yang baik-baik. Nah itu bisa diambil barokah, karena catatan yang baik itu pasti jadi amal soleh. Jadi amal soleh. Min saati, daripada saatku, hadhihi, pada ini, daripada saatku ini, ila mithliha, seumpamanya telah, min yaumil akhir, sampai hari akhir nanti. Jadi apa-apa nang kebaikan mulai saat ini sampai hari kiamat nanti, atau sampai hari akhir aku nih meninggal kah, wafat kan lah. Apa itu? Syarrin, iyalah guru. Syarrun lah guru lah. Sama lon di atas tadilah. Syarrun li fi dini, menjadi kejelekan bagiku di dalam urusan agamaku. Wa dunyaya, dan urusan duniaku. Wa ma'ashi, sama aja maknalah kehidupanku. Wa ma'adi, dan janji-janjiku. Wa aqibati amri, dan kesudahan seluruh perkaraku. Ajili wa ajilihi, segera di dunia, wa ajilihi, dan segera di akhirat. Napa fasrifhu anni, maka ya Allah palingkanlah akan dia daripadaku. Jangan dikenakan nang kada baik itu ya Allah, jangan pian kena akan telah. Wasrifni anhu, sama aja kurang lebih aja telah. Waqdur liyal khaira haitsu ma kana, dan takdirkanlah ya Allah, tentukanlah ya Allah bagiku akan segala kebaikan anu di mana-mana aja berada tuh. Di mananya aja berada ya Allah,
tentukan bagiku seluruh kebaikan itu. Summa raddini biqada'ik, kemudian ya Allah redalah engkau akan daku biqada'ik, dengan ketentuan engkau, wa biqadarika, dan dengan keputusan engkau. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, dengan kalimat yang tiada daya dan upaya dan kekuatan melainkan dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi lagi azim, luar biasa telah. Dan jika engkau di dalam masjid, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf antara maghrib dan isya. Ini disuruh nih lah. Jika engkau di dalam masjid, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf antara maghrib dan isya itu. Jadi bilanya kita masuk masjid ini, adabnya itu 4 saja. Nah, nyaman aja lah, adabnya 4, ingatkan. Nang diajarkan di mana? Di dalam kitab penghitungan Bidayatul Hidayah, 4 saja. Bila kita hendak masuk masjid, pertama dulu langkah batis kita naikkan dengan batis kanan. Nah, lalu ucapkan salam telah, assalamualaikum warahmatullah. Adakah orangnya kaledakah? Nah, lalu imbahnya hanyar baca salawat telah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Lalu berdoa, Allahumma ghfirli dzunubi wabtahli abwaaba rahmatik, sambil jalan je tak. Nah, mbahnya lalu apa ngarannya, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid. Nah, inilah sambil berjalan niat i'tikaf. Jadi mun kawa sembahyang misalnya 2 rakaat sembahyang sunat mutlak kah, atau misalnya memang khusus tahiyatul masjid kah, sembahyang aya mun hendak sembahyang. Bilanya sudah selesai sembahyang, nah lalu duduk. Nah, apabila nang kada sembahyang lalu membaca apa? Al-baqiyatus shalihah. Nah, bilanya langsung duduk, misalnya ada majelis ta'lim kah, lalu kada hendak sembahyang tahiyatul masjid lalu duduk. Nah, baca nang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Duduk kayak lagi. Bilanya baudu boleh sekali, ujar siapa? Ujar Imam Ghazali. Nah, atau hendak 4 kali. Nah, bilanya kada baudu misalnya telah memang kada baudu orangnya. Nah, disuruh 4 kali, jangan sekali. Nah, lalu disuruh kita niat i'tikaf. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man i'takafa nafsahu fima bainal maghribi wal isya'i fi masjidi jama'atin lam yatakallam illa bi salatin, apa itu, au bi qira'atin kana, ya lagu pas saya kalau bacaannya lah. Cuma tahu lo ini salah bawa nih. Illa bi salatin au bi qira'atin kana haqqan 'ala Allah ayyabniya lahu qasraini fil jannah masiratu kulli qasrin minhuma mi'atu amin, ya kan? Wa yaghrisa lahu bainahuma ghirasan law tafatu ahlud dunya lawasi'ahum. Yang artinya, barang siapa ma'iktikafkan dirinya pada waktu antara maghrib dan isya di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah. Jadi jasidin inilah orang yang beriktikaf itu harus di tempat masjid, nang masjid itu dilakukan sembahyang berjamaah.
Ada pendapat nang kayak inilah, ada pendapat nang kayak ini. Nya dua pang pendapat tuh lah. Maksudnya nang ngarannya ada nang berpendapat orang yang beriktikaf itu harus di dalam masjid, yang masjid itu disumbahyangi Jumat, disumbahyangi Jumat. Ya kan masjid itu dua aja, masjid jami lawan ghairu jami, itu dua aja kalau di dalam bahasa fikih. Jami lawan ghairu jami, dua aja dalam bahasa fikih. Jadi bilanya jami, nah itu tempat itu nah pangarannya disumbahyangi bajumat ya kita. Nah apabila kada bajumat ngarannya ghairu jami. Itu aja dua. Nah kalau kita itu penamaan aja tuh lah supaya mudah, lalu disambat langgar, langgar, musalla, surau, itulah macam-macam ngarannya. Nah itu ngarannya ghairu jami. Nah adapun yang macam-macam itulah, ada masjid agung, ada masjid raya, ada masjid apa ngarannya lagi, masjid jami. Nah itu penamaan aja. Bila masjid agung andaknya di mana ya, di kabupaten lah. Bila masjid raya di provinsi, nah ada kita nih hebat benar juga lah, salah banyak ada. Masjid raya ada juga kita di kabupaten aja kita nih, kabupaten aja kalau kalau provinsi itu kalau kalau nyala Pak di kabupaten itu masjid agung. Ada masjid jami, kalau masjid jami di daerah anu aja itulah. Nah itu penamaan menurut kita. Tapi kalau di dalam fikih dua macam aja, ada jami, ada ghairu jami. Jadi ini lah masjid ngarannya masjid jami, ngarannya bilanya disumbahyangi Jumat. Nah lalu bilanya sumbahyangi Jumat, maka ada hukum i'tikaf menurut pandangan ulama nang fikih nang masyhur nang banyak. Nah kalau sidin ini jadi di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah ya sidin. Jadi pendapat sidin inilah bilanya kenapa bilanya berjamaah di situ boleh beriktikaf. Maksudnya apa? Surau itulah, langgar dan lainnya. Tapi kada apa aja amunnya napa ngarannya, amunnya kita gawi itulah bagus ya sebenarnya. Mendapat pahala itulah. Jadi jasidin di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah, padahal tiada berkata-kata. Nah, lam yatakallam nila, kada bepender. Maksudnya kada bepender urusan dunia. Nang kada jadi pahala aja kita. Nah, di masjid tuh. Tapi amunnya orang misalnya ada nang dipender nang bagus, telah nang urusan bermanfaat, itu jangan kada disahuti aja lah. Melainkan dengan mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau dengan membaca Al-Qur'an. Gawiannya di dalam napa ngarannya di dalam masjid tadi, baca salawat kah, baca Al-Qur'an kah, nang bagus-bagus tuh zikir kah dan lain sebagainya. Niscaya adalah hak atas Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa memperbuat baginya dua mahligai di dalam syurga itulah. Jadi dibari Allah Ta'ala napa ngarannya dua mahligai nanti di dalam syurga. Dua napa ngarannya ayabniyanila di kok apa ngarannya model istana singgasana lah, singgasana maelah dibari Allah singgasana di dalam syurga. Itu pasti jopang lah bilanya diulahakan Allah
di dalam surga pasti aja kena menduduki, yakin aja itulah. Nah, yakin aja. Artinya ini amalan yang bisa memasukkan orang ke dalam surga. Luas tiap-tiap satu daripada keduanya mahligai tadi. Perjalanan 100 tahun. Malah luas benar. Kayak apakah kita belum ini mata kalau suah melihat, telinga kalau suah mendengar dan lagi lah. Cuma kita berkeyakinan ini janji Allah. Dan apa itu menanam ia baginya pada antara keduanya itu akan pohon kayu. Jadi antara ngarannya dua mahligai tadi ada banyak pohon ya kita. Jikalau mengelilingi akan dia oleh ahli dunia, niscaya luas akan mereka itu jauh benar jaga kita tulah luas benar. Ya, mudahan kita inilah dikumpulkan Allah di dalam syurga nang mahligai seperti ini. Maka apabila masuk waktu Isya, maka hendaklah sembahyang 4 rakaat inilah qobliyah pangarannya qobliyah Isya. Yang 2 rakaat diniatkan sunnah mutlak aja biasalah, boleh juga. Dan demikian niatnya, usalli rakaataini aqibal adzani sunnatan lillahi ta'ala. Itu anunya lah, niatnya lah. Kita tahu khusus sedikit. Allahu Akbar. Di dalam hati sahajaku sembahyang 2 rakaat, kemudian daripada sunat karena Allah Ta'ala. Aku sembahyang 2 rakaat sesudah azan mentuai 2 rakaat. Tapi misalnya langsung juga usolli sunnatal mutlaq rakaataini lillahi ta'ala, boleh juga. Atau misalnya apa lagi usolli sunnatal isya misalnya itulah rakaataini misalnya apa qobliyah itulah qobliyah. Ulun gin kada suah menggawin ini nang biasa aja, nang biasa aja. Sajaku sembahyang 2 rakaat kemudian daripada kemudian daripada azan, sunat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Setelah itu maka hendaklah sembahyang 2 rakaat muakkadah sunnah isya. Belain sedikitlah. Dan demikian niatnya, usolli rakaataini sunnatal isya qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Dalam hati sahajaku sembahyang 2 rakaat sunnat isya dahulu daripadanya, qabliyah ya kita, karena Allah Ta'ala. Jadi 4 rakaat nang sunnah telah. Allahu Akbar. Setelah itu maka engkau sembahyang fardu isya, ini berjamaah sudah inilah. Dan setelah itu maka baca puji-pujian yang dibaca kemudian daripada sembahyang 5 waktu, mengucap istighfar telah. Jadi bahasa sidin ni bawirid, bahasa kitanya telah. Ayo aja baca puji-pujian je sidin telah. Nah, bacaannya la astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi 3 kali hingga akhirnya sampai tuntung na wirid kita itu seperti yang tersebut dahulu itu. Nah, dan setelah itu maka sembahyang 2 rakaat sunat muakkadah ratibah yang kemudian daripada isya. Ini sembahyang ba'diyah isya. Nah, digawe ya. Nah, bacaannya usolli anunya nila usollinya nang sunnah nila usolli rakaataini sunnatal isya ba'diyatan lillahi ta'ala. Nah, Allahu Akbar ta'ala. Di dalam hati saya sembahyang aku 2 rakaat sunnat isya ba'diyah karena Allah. Nah, inilah dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah surah As-Sajdah
sajadah. Alif lam mim tanzil. Nah ini gawian nila. Alif lam mim sajadah sekalinya apa ngarannya ba'diyah isya. Ini sama lawan di dalam kitab napa Bidayatul Hidayah adalah sama. Alif lam mim tanzil aja kita. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah tabarakalladzi biyadihil muluk. Tabarak. Jadi ulama itu ma'amalakan tabarak itu dalam sembahyang. Dalam sembahyang sunat ba'diyah isya. Nah ini kita kada amalakan ini. Kada kawa bisa kada hafal itu bisa terbulik-bulik. Yang ngalih juga hafalan ng orang tua kayak kita nih. Apalagi umur ini 40 naik ke atas bisa hafalan bisa tapuntal. Mun bakawan-kawan hafal mun kawan banyak tuh lah lalu membaca hafal aja. Imbahnya sorongan tapuntal nah tapuntal. Sian aja bang. Kayak kita nih kasihan. Nah jadi gawiannya tuh di dalam sembahyang telah. Atau jasidin inilah baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah surah Yasin. Lawas berarti itulah. Lawas mengunci lah mengunci jangan mengunci napa masjid. Ya mun ada namang gawe ini di masjid napa yo Yasin dulu. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah surah Ad-Dukhan. Panjang juga surah Ad-Dukhan. Munnya kita kada hafal ini lah nah pangalannya boleh aja pang bubuk aja kita mun kita hendak menggawinya. Munnya ya nang napa kuliah kulhu. Nah imbahnya hanya lah napa ngarannya mengambil Quran, apalagi imdad tu lah adalah spesial imdad di dalam imdad. Hanyalah mama amalihakan Yasin nila di luar sembahyang. Karena ada hafal pak. Menang hafal ni nyaman, menggawi itulah di rumah katalah. Ulun kin kada suah menggawi ni kada suah. Kada suah. Maka sekalian yang demikian itu dipilih lah. Dipilih. Dan kelebihannya itu datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian daripada 2 rakaat ratibah muakkadah. Ingat situ aja dulu lah. Maka kemudian mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih dan dimatikannya kita dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.